Хәзер мөхтәрәм ямагат безнең белән хәрефләрнең үзләрен карап китәбез. Әлбәттә без беләбез, һәр бер алфавитта, һәр бер телдә, һәр бер әлифбала иң беренче хәреф булып ул А хәрефе тора. Ниндәй генә телдә алып караһак, һәм гарәп телендә әлбәттә әлифбала алфавитта беренче хәреф ул А я булмаһа әлиф. Борын безнең халкыбызда шулай дип әйткәннәр дә, әлифте таяк дип тә белмәгән дип әрләгәннәр. Ягъни чөнки әлифтең язылышы ул ябай гына кебек, бер таяк кына кебек. Шуңа күрә лә һин хатта әлифте таяк дип тә белмәйһең дип теге укырга теләмәгән, наданрак булган кешене әрләргә тырышканнар. Әлиф бит ул еңел генә, ни бары таяк кына кебек языла, һин хатта шуны ла белмәйһең дигәннәр. Ә ысынында, дөресен әйткәндә мөхтәрәм ямагат, әлиф ул бик катмарлы гына хәреф. Ни өчен? Чөнки әлиф ул безнең баягы тәкәббер хәрефләргә инә беренчедән. Икенчедән, әлифтең гарәп телендә кулланылышы күп кенә осракта. Һәм уларның кайһы берҙәрендә, хаттаки күпселек осракта дип әйтәк тә була, был әлиф ул укылмай. Ул башка хәрефтәр, башка тамгалар өсөн ниндәйҙер кимәлдә бер нигеҙ булып тора. Һәм ул нигеҙ генә була, әммә ул үҙе хәреф булараҡ, өн булараҡ укылмай. Шуға күрә лә әлифкә килгәндә безнең ата-бабаларыбыҙ әлифте лә белмәйһең дип, таяҡ дип белмәйһең дип әрләһәләр ҙә, безнең фекеребеҙсә әлиф ул ҡатмарлы ғына хәреф. Һәм шуға күрә лә без әлифте саҡ ҡына һуңғараҡ үтергә тигән тәҡдим менән уны без әлифбаның аҙағына ҡалдырабыҙ. Ни өсөн? Бая әйтеүемсә, беренсенән әлифтең бик күп осраҡтары бар. Уҡылған осрағы, уҡылмаған осрағы һәм тағы ла иң мындағы төп сәбәп, был хәрефте без әле үтмәй тороп аҙаҡҡа ҡалдырыуыбыҙ, ул хәрефтең тәкәббер хәреф булыуы. Яғни үҙенән һуң килгән хәрефтәр менән тоташмауы. Шуға күрә лә был хәрефте без һеҙҙең менән әлифбаның аҙағында үтербеҙ. Икенсенән, тағы ла әлифбаның аҙағында һуҙынҡы өндәр беҙҙең бар, һуҙынҡы хәрефтәр. Һәм әлиф тә, әлбиттә, ул үҙе лә һуҙынҡы хәреф булараҡ, шул һуҙынҡы хәрефтәр менән бергә ҡаралһа, беҙҙең фекеребеҙсә, ул отошлораҡ булыр. Шуға күрә лә беҙ саҡ ҡына ғәҙәти булған, традицион булған әлифбаны саҡ ҡына икенсәрәк үҙгәртеңкерәп өйрәнеп ҡарайбыҙ. Тимәк, беҙҙең ғәрәп телендә хәрефтең 4 варианты бар. Һүҙҙең башында, һүҙҙең уртаһында, һүҙҙең аҙағында һәм айырым. Яғни һүҙҙең башында ла, уртаһында ла, аҙағында ла түгел, ә хәреф тик айырым ғына яҙылған осраҡ. Һәм дә, әлбиттә, хәрефтең әйтелеше бар, һәм дә шулай ғәрәп телендә хәрефтәрҙең исеме бар. Шуға күрә лә беҙ иң беренсе исеменән башлайбыҙ, һәм бая әйтеп үтеүебеҙсә, беҙ беренсе хәреф итеп бә хәрефен ҡарайбыҙ. Хәрефтең исеме ул беҙҙең бә тип атала. Артабан уның әйтелеше б. Әйтелеше уның тик б ғына. Хәҙер беҙ уларҙы башта, уртала, аҙаҡта һәм айырым ҡарап китер өсөн, башта беҙ һеҙҙең менән һөйләшкәнсә линия билдәләргә тейешбеҙ. Б хәрефен яҙыр өсөн беҙ һеҙҙең менән менә ошолай линиялар билдәләйбеҙ. Менә беҙҙең был линия. Артабан был хәрефтең беҙ әйтеүебеҙсә бейеклеге кәрәк. Бейеклегенә килгәндә, был хәрефтең бейеклеге линияның өҫтөндә 0,5. 0,5. Яғни, шаҡмаҡтың яртыһы. Шуға күрә лә, менә беҙ линияны күрәбеҙ. Линияның өҫтөнә 0,5 тип яҙҙык. Тимәк, хәрефтең бейеклеге лә беҙҙең ярты шаҡмаҡ бейеклектә була. Әйҙәгеҙ яҙып китәйек. Һүҙҙең башында нисек ул яҙыла? Һүҙҙең башында линияның өҫтөндә ошондай рәүештә яҙылып, аҫтына нөктә ҡуйыла. Күреүебеҙсә, нөктә линияның аҫтына сығып китә. Артабан уртаһына килгән ваҡытта линия буйлап килә, 0,5 бейеклеккә ул күтәрелә һәм аҫтына нөктә ҡуйыла. Был б беҙҙең һүҙҙең уртаһындағы вариант. Һүҙ аҙағындағы б-ға килгәндә, ул үҙенән алда килгән хәрефкә тоташа, артабан ошондай рәүештә яҙылып, нөктәһе аҫтына ҡуйыла. Бейеклеге шулай уҡ 0,5. Артабан һүҙҙең аҙағында быныһы булды, унан һуң беҙ айырым яҙған осраҡта, ул беҙҙең ошолай айырым ғына рәүештә һәм аҫтына нөктә менән тора. Менә мөхтәрәм ямағат, беҙ һеҙҙең менән б хәрефенең 4 вариантта яҙылышын ҡараныҡ. Башта, йәни һүҙ башында, һүҙҙең уртаһында, һүҙҙең аҙағында һәм һүҙҙә айырым осраҡта. Һүҙҙә булмаған осраҡта, йәни айырым ғына был хәреф яҙылған осраҡта. Бейеклеге 0,5. Әгәр ҙә беҙ шартлы рәүештә
шакмакты 1 дип алдык бит инде һеҙҙең менән. Менә ошо шакмактың яртыһына тиклем күтәрегеҙ зинһар. Һәм линияның өҫтөндә, менә һеҙ билдәләгән линияның өҫтөндә бергә тигеҙ генә булып яҙылырға тейеш был хәреф. Хәҙер артабан беҙ һеҙҙең менән тағы ла 2 хәрефте үтәбеҙ, сөнки улар ошо уҡ бер үк нигеҙҙә. Һәм шунан һуң инде артабан уларҙы бергә ҡушып яҙып ҡарарға, уҡып ҡарарға һеҙҙең менән өйрәнербеҙ. Киләһе хәреф беҙҙең аталы ғәрәп телендә тә хәрефе. Әйтелеше әлбиттә уның т ғына. Уның бейеклеге ошо уҡ б хәрефе кеүек 0,5 һәм иғтибар итегеҙ, линияның өҫтөндә яҙыла. Линияның өҫтөндә яҙыла. Артабан был хәреф беҙҙең һеҙҙең менән таныш булған б хәрефе кеүек, тик нөктәһе генә уның саҡ ҡына икенсерәк. Иғтибар итегеҙ, б хәрефендә нөктә хәрефтең аҫтында булһа, т хәрефендә нөктәләр улар беренсенән 2, икенсенән хәрефтең өҫтөндә яҙыла. Бына ошондай формала. Артабан урталала шул уҡ б кеүек беҙ аның нигеҙен эшләп торабыҙ, ҡарағыҙ бер үк. Әммә хәреф нөктәһен хәрефтең өҫтөнә ҡуябыҙ. Шулай уҡ б хәрефенең аҙағындағы кеүек т хәрефенең аҙағы ла ошондай формала тамамлана, әммә әйтеүебеҙсә өҫтөндә 2 нөктә. Айырым яҙылған осраҡта шулай уҡ өҫтөндә 2 нөктә менән генә ул б хәрефенән айырыла. Менә күреүебеҙсә т хәрефе лә б хәрефе кеүек бер үк нигеҙҙә булды, әммә уның шул 2 нөктә менән генә айырылды. Б хәрефендә 1 нөктә һәм ул уның аҫтында, т хәрефендә 2 нөктә һәм улар өҫтөндә. Өсөнсө хәрефебеҙ беҙҙең ҫ хәрефе. Был өн башҡорт телендә бар, шуға күрә лә был өндөә әйтеү беҙҙең телебеҙҙә ауырлыҡ тыуҙырмай. Ҫ өнө, мәҫәлән тигән һүҙҙәрҙә, исбат тигән һүҙҙәрҙә ҡулланылған Ҫ өнө. Шулай уҡ был хәрефкә килгән ваҡытта уның әйтелеше әлбиттә Ҫ өнө булараҡ, уның бейеклеге 0,5 һәм линияның шулай уҡ өҫтөндә яҙылған хәреф. Бының да нигеҙе беҙ һеҙҙең менән ҡараған б хәрефе, т хәрефенең нигеҙе кеүек, шул уҡ нигеҙҙә беҙ һеҙҙең менән яҙып торабыҙ. Линияның өҫтөндә 0,5 бейеклектә. Тик өҫтөнә инде т хәрефенән айырмалы рәүештә 2 нөктә түгел, ә 3-үҙе ҡуябыҙ. 3 нөктә. Һүҙ уртаһына килгән ваҡытта шулай уҡ б хәрефе кеүек, т хәрефе кеүек яҙыла, әммә өҫтөндә 3 нөктәһе булыу менән генә ул айырыла был хәреф. Шулай уҡ һүҙ аҙағында ла беҙгә таныш булған нигеҙ, әммә өҫтөндә 3 нөктә. Һәм шулай уҡ айырым булған осраҡта ла беҙ уны 3 нөктә менән генә айырабыҙ. Мөхтәрәм йәмәғәт, шулай итеп беҙ һеҙҙең менән 3 хәрефте әлеге ваҡытта ҡараныҡ. Б хәрефе, т хәрефе, Ҫ хәрефе. Әйтелеше буйынса, исемдәре буйынса б, т, ҫ. Иғтибар итеүегеҙсә, был хәрефтәр улар бер-береһенә ныҡ оҡшаған, тик улар бер-береһенән нөктәләр менән генә айырыла. Б хәрефенең аҫтында 1 нөктә, т хәрефенең өҫтөндә 2 нөктә, Ҫ хәрефенең өҫтөндә 3 нөктә. Һәм шуға күрә лә ошонда уҡ мин һеҙгә бер бәләкәй генә серҙе әйтеп китәһем килә. Был киләсәктә һеҙгә ошо хәрефтәрҙе бутамаҫҡа, тәү башлап өйрәнгән ваҡытта иҫегеҙҙә ҡалдырырға ярҙам итер дип өмөтләнәбеҙ. Бына һәр бер хәрефте беҙ алфавит буйынса ятлап барырға кәрәк булыр. Менә беҙ 3 хәрефте үттек, шунда уҡ ятлайыҡ. Б, т, ҫ. Үҙебеҙҙең телебеҙҙә кеүек А, Б, В, Г, Д һәм башҡа тип ятлаган кеүек, беҙҙең дә бында Б, Т, Ҫ, артабан Җим, Х, Х һәм башҡалары. Был ни өсөн кәрәк? Менә беҙҙең осраҡта был беҙгә бер аҙ еңеллектә тыуҙыра. Ҡарағыҙ әле. Һеҙҙең ошо нигеҙ һеҙгә таныш буласаҡ. Ошо хәрефте уҡый башлаған ваҡытта һеҙ күрҙегеҙ ҙә һәм иҫегеҙгә төштө. Был хәрефте беҙ башта үттек. Был Б хәрефеме, Тәме, Ҫәме. Шуларҙың өсөһөнөң береһе. Сөнки нигеҙ бер үк. Әммә ҡайһыны икән һеҙ иҫләй алмайығыҙ. Сөнки нөктәләрҙе генә бутайһығыҙ. Ғәҙәттә бына шулай күренә. Беҙ үҙебеҙҙең уҡытыу тәжрибәбеҙҙән сығып, уҡытыу дәүерендән шундай күренештәргә шаһит булдыҡ. Нөктәләр уҡыусыларҙы бутай. Шуға күрә лә ошо нөктәләрҙе иҫтә ҡалдырыу өсөн Б, Т, Ҫ тип ятлаһаҡ, алфавитты, әлифбаны Б, Т, Ҫ тип. Б беҙҙең беренсе килә, шуға күрә лә бер хәреф. Бер нөктә ғәфү үтенәм. Т ул беҙҙең икенсе, шуға күрә лә 2 нөктә. Һәм Ҫ ул беҙҙең өсөнсө, шуға күрә лә 3 нөктә.
Хәзер һеҙгә «th» хәрефен яҙырға кәрәк, һеҙ иҫләмәйегеҙ. Унда 1 нөктәме, 2 нөктәме? Һеҙ шунда уҡ иҫегеҙгә төшөрәгеҙ. Бә-тә-сә. Бә-тә-сә. Өсөнсө. Тимәк, 3 нөктә. Уҡыған ваҡытта күреп ҡалдығыҙ 2 нөктәне. Был ниндәй хәреф? Бә-тә. Тә икенсе, тимәк 2 нөктә. Шуға күрә лә, тимәк, был тә хәрефе. Менә шуға күрә лә ошо әлифбаны беҙ хәрефтәрҙе үтә барышлай һеҙгә ятлап барырға кәңәш итәбеҙ. Хәҙер инде беҙ менә ошо хәрефтәрҙе бергә ҡушып, һеҙҙең менән уҡып, уларҙы яҙып ҡарарбыҙ.